Nv̀mlat taq Gvray ang jejú svng gvzá oqà wvnge. Rvtø̀ yalvng taq ø Gvray svng mòngkà tálv́m dègǿ shìnøng we, kàyv́ng màyv́ng yv̀lnøng we nv̀mchv̀ng rvcv́ng cèrì shvngbe svng gø gvzá oqà wvnge. Rvtø̀ yalvng nøngmaq tiqdø dvshvtshì nø nònggùn lushìlv́m mòngkà nø Shvgùn Zàywà 97 tut 10 ciq, 11 ciq vdòng taq vl we mòngkà íe. Shànshér kàru rølv́m íe. Yehowa svng èshóngshìnøng rìé. Mvgvm màshvla we svng shèngōshìnøng. Ang shànshér rì gø̀nshaq svng a ngí rvdaò nø, Gvray dvrá mvcà nò rì wur taqkèní a ngí angmaq svng shvluq nòe. Døngman rì dvpvt gá lòng nø dvyø̀ padø vwønshaq íe. Nøt mvdóng rì dvpvt gø dvbùlv́m rà dvgǿshaq íe. Mvshǿl yaciq ní kèní tiqdø dvshatshìlv́m mòngkà nø døngman rì dvpvt vlǿmrà wa we mòngkà íe. Vlǿmrà wakà nø nøngmaq shvngbe shàì lòng íe. Mèpvng vdèí vjú lúnlv́m, mèpvng vdè dvpvt shøt ìgv̀n vl we mvtú tvrà tiq lòng íe, wa lòng íe. Wervtnø dèni nøngmaqí vlǿ mì we vlǿmrà yalòng nø angkè í we, angjǿng í we tvrà íe. Mvlún dakngò má, lún dakngò má wa nø dvtiqshì nø vlǿmshì lòng svng shø̀n we nø mø̀í wa dang íe. Vrá yayv́ngø døngman vsvng rì wakà gø Gvray kaq shá jǿng sháò nø, Gvray angkà tā nø, Gvray ang nøt cv̀n nø, Gvray dvkv́mkà taq cúnshì vsvng rì kaq svng dvnuò kà íe. Wervtnø Gvray nøt cv̀n nø, Gvrayò dvrá svng shóngshì rì dvpvt, Gvrayí dvgø̀ò we, Gvrayí dv́nā we, vlǿmrà shøt ìgv̀n tvrà íe. Shànshér kàru yaciq ní taq èyà ngò dvgvp, Yehowa svng èshóngshìnøng rìé, mvgvm màshvla rì svng shèngōshìnøng wa nø shvngøt we íe. Wervtnø Gvray kaq ká mì we, Gvray kaq noqshàì we rvcv́ng cèrì nøngmaq shvngbe nø mvgvm màshvla pv̀n rì svng shvngōshìlv́m, vyáshìlv́m, carshìlv́m shvngøt we íe. Wervtnø mvgvm màshvla we pv̀n rì nø kadø í rì í ma wa nìnø, vyà we, kø̄ we, kà mvtā we, vdè nøt cv́nshì we, vsvng kaq zá dvzv́r we, map we, vsvng nvng shvrv́m shvrá mvsháshì we laqyà rì, Gvray mvshóng mvwv́mshì we laqyà rì, yadø í pv̀n rì íe. Wervtnø Gvray mvshóng mvwv́mshì we, Gvray mòngkàí vmíng mvzi we, Gvray mòngkàí vgá mò rì svng nøngmaq nø shvngōshì ràe, wa vyáshì ràe wakà íe. Shèngōshìnøng wakà nø yadø í we mvgvm màshvla pv̀n rì nvng màzø̀m we svng shø̀ nòe. Mvgvm màshvla rì nvng tiqdø tiqrá màshúshì we, màmvngūshì we, bv̀nlì mvwā we, tá shø̀ngshang vl lòng svng shø̀ nòe. Pà gø mvcing ra dø shvgaqshì lòng svng dvnuò nø shø̀n we íe. Wervtnø dèni nøngmaq nø mvgvm màshvla we yarì kaq svng vyáshì nø, shvngōshì nø, vdè nvng pà gø mvcing ra dø cúnshìlv́m lòng shvngøt we íe. Vrá ang shànshér rì gø̀nshaq svng a ngí rvdaò nø, Gvray dvrá mvcà nò rì wur kèní angmaq svng shvluq nòe wae. Íe dèni nøngmaq Gvray kaq ká mì we Yesu Kristu lún bǿshà we, vdá bǿshà we rvcv́ng cèrì shvngbe nø dvciq lvpat gø̀nshaq Gvrayí èzí bǿshà lòng íe. Dvciq lvpat gø̀nshaq vlǿmrà yalòng ngv̀ng we vlǿmrà dá bǿshà lòng íe, wa lòng íe. Wenø Yehowa svng shóngshì gǿ, Yehowa ang nøt cv̀n gǿ, døngman nø shànshér dø cúnshì gǿ nø dvciq lvpat gø̀nshaq Gvrayí èzí bǿshà. Mvgv́m màshvla we vsvngrì nvng tiqdø màmvnglv́m dvciq lvpat gø̀nshaq Gvrayí èzí nø shvlutlv́m vlǿmrà dáì lòng íe. Wervtnø gø̀nshaq nø vdè nø vdè shvlut mvngutshàì, vdè nø vdè gar mvngutshàì. Gvrayí wa shvlut lúne, Gvrayí wa chv́ng lún we íe, Gvray wa cing we íe wa dang dvshvt mvyǿ lòng íe. Vrá døngmanrì dvpvt gá lòng nø dvyø̀ padø wønshaq íe wae. Yalòng nø mvdø̀ng nø bv̀nlì nvng cing dø shø̀n we íe. Wenø døngman vsvngrì nø gá lòng ang bv̀nlì taq dvzaqshìlv́m shvngøt we íe. Dvyø̀ wa we nø tiqni nø tiqni luq nø te nø háng nø yolong pv̀n dvkømv́m lú nì shvrvtnv́m lú nì pv̀n íe. Wenø yaciq cínglv́m nø Yaku 2 tut 17 ciq taq bv̀nlì màdá kv́mnøt nø shíshaq íe wae. Vnvm vchvng ré dèni nøngmaq Gvrayí chv́ng bǿshà we rvcv́ng cèrì nø nøngmaq ká mì we kv́mnøt bv̀nlì vdá ràe. Dèni nøngmaq noqgú dì we Gvray kaq shvring shvtàì we, Gvray kaq vjúrà røtshàì we, vlu zvngshàì we, tiqcé wál washàì we, shvla we bv̀nlì, dvsházā bv̀nlì taq dvzaqshàì lòng nø gø̀nshaq lúnlv́m rvt wàì we nø mø̀í. Dvciq lvpat gø̀nshaq lún bǿshà, dvciq lvpat gø̀nshaq vdá bǿshà rvtnø Gvray kaq oqàe waì nø nøngmaq gá lòng ang bv̀nlì taq dvzaqshàì lòng, dvzømshàì lòng íe wa kà íe. Vrá nøt mvdóng gǿ dvpvt dvbùlv́m lòng gø tvlú dvgǿshaq íe wae. Íe døngmanrì dvzaqshì yv́ng kèní wà lú ngò we bv̀nlì welòng nø Gvrayí ìshøt ìgv̀n lúnlv́m, Gvrayí dvbùlv́m, nøtshø̀mlv́m, tiqni nø nøngmaq dvpvt dvgǿshaq v̄le. Wenø dèni dvzaqshàì lòng nø dvgáni dvpvt vlǿmrà dvbùlv́m ìshøt ìgv̀n nøngmaqí dvkømv́m lún lúnge, shvrvtnv́m lún lúnge wa kà íe. Wervtnø dèni nøngmaq rvcv́ng cèrì gǿ rv̀m nø Gvrayí døngman dvdut èlún bǿshà dø tiqdvchá Gvrayí èzí we dvciq lvpat gø̀nshaq vlǿmrà yalòng gø zí bǿshà. Vrá nø vkàngpè ang bv̀nlì gá lòng bv̀nlì taq dvzaqshì nø cúnshìlv́m Gvrayí nøngmaq svng rèhiq yv̀ngshà. Yadø dvzaqshà yv́ng kèní lv̀ngdø̀m angni taq nøngmaq nø angshí shvlá dvkømv́m lú nìnø rvgaqí zí mvlún we, dvciq lvpat ngv̀ng we, nøt mvcø̀n shø̀m we dvbùlv́m ìshøt ìgv̀n Gvrayí zí bǿshà lòng íe. Wenø vlǿmrà yalòng taq dèni nøngmaq gǿ vrv̀m gø ngv̀ng ngv̀ng riq mì nø vlǿmrà yalòng mvdv̀m taqø vkàngpè ang dvkv́mkà cà nì weí nøngmaq rvcv́ngcè lvpat nø Gvray dvgùng dvbung we, Gvray bv̀nlì dvté dvgwaq sórí cúnshàìé wa nø nònggùn lushàì nø dvshatshàì we mòngkà yayv́ng là ngòe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngkà ìshøt ìgv̀n daq vl daq.